Hola muchachos, ¿cómo están? Bienvenidos a la guarida del JD. Bueno, el día de hoy vamos a poner en práctica un pequeño campamento. Un pequeño campamento el cual lo vamos a realizar en el margen del río Piura. En esta ocasión nos encontramos, como pueden observar, justamente al costado del margen derecho. Y bueno, les comento. De hecho, para instalarnos acá hemos tenido que hacer una pequeña limpieza para asegurarnos de que no haya ningún animal, ya que esta zona es común de alacranes, macanches, entre otros animales, el cual pueden ser venenosos y nos pueden... Uy, justamente algo escuché. Bueno, pueden afectarnos o pueden picarnos, ¿no? Así que nada, vamos a poner manos a la obra. Ahí vamos. Bueno muchachos, hemos instalado nuestra carpa. Hemos hecho una previa limpieza, obviamente, para evitar cualquier tipo de insecto, cualquier tipo de animal, sea serpiente, alacrán. Y algo primordial después de la carpa es nuestra fogata, ya que eso nos puede proteger también de cualquier animal. Y bueno, si deseamos cocinar cualquier cosa, también otro punto importante que nos va a dar calor, nos va a proteger del frío, ¿no? Así que manos a la obra. Tienen que medir cierta distancia de la carpa con la fogata, ya que bueno, pueden provocar un incendio y es muy peligroso, pues la carpa es un material súper inflamable. Así que tengan mucho cuidado con eso, mucha precaución, mucha prevención. Midan, yo creo que unos 5 metros o 4 metros suficiente de la carpa. Bueno, en este caso pueden apreciar que hay un buen viento, así que vamos a hacer un hueco un poco más profundo para evitar que a la hora que pongamos nuestra leña pueda levantarse alguna chispa y le pueda llegar a la carpa. Lamentablemente no contamos con piedras en este momento, pero si tienen un lugar, un ambiente en el cual hay algunas piedras, yo recomiendo pues las puedan poner alrededor. Eso va a evitar cualquier levantamiento de cualquier chispa, ¿no? Etcétera. Tengan mucho cuidado a la hora de coger la leña o cualquier objeto que esté cerca de la tierra, ya que pueden haber insectos venenosos, así que miren 2 o 3 veces, sean muy cuidadosos. Si tienen una linterna, mejor, para poder evitar ser picados. Esta va a ser como yesca. Es decir, esto nos va a ayudar a que la fogata prenda mucho más rápido. Yo le pongo una especie de capa en la parte de abajo y en la parte de arriba, ¿no? Para que en medio pueda estar la leña más gruesa. Bueno, hemos utilizado en la parte inferior yesca, el cual nos ha permitido prender rápido la fogata. En medio tenemos unos troncos un poco más gruesos, que son los que nos van a mantener el fuego, la leña o la brasa toda la noche. Encima también le pusimos un poquito de yesca para que pueda hacer una especie de invernadero y concentrarse en medio la calentura, ¿no? Prendemos arriba, prende arriba y prende abajo, y eso va a hacer que se prendan los troncos más gruesos. Bueno, vamos a cortar algunos pequeños troncos para ubicarlos en los lugares en donde no tenemos mucha leña.
Miren, vamos a ubicarlo en medio, en donde nos hace un poco de falta. Vamos a ubicar otro por acá. Y como pueden observar, ya se han prendido los troncos de en medio, que son los troncos más gruesos, los que nos van a permitir mantener la fogata. Hemos utilizado nuestra cajita impermeable para almacenar nuestros fósforos por si adobe llueve. Ahorita en esto hay una pequeña garúa. Bueno, esta cajita nos sirve para eso, para evitar posibles lluvias que nos puedan afectar nuestros fósforos, nuestro papel también. Esto nos sirve también si podemos, si se nos ocurre ir al baño, por ahí nos provoca. Tenemos también, miren cómo está prendiendo. Perfecto, justamente lo que quería, ¿no? Que prenda la capa superior y que prenda la capa inferior. Bueno, les decía, he utilizado estos pañitos húmedos, son muy buenos, con este alcohol en gel, lo cual hace un combustible excelente. Lo he ubicado en puntos claves en donde pueda prender, y con, bueno, estos fósforos que vienen bastantes son súper útiles. Ahí está, con estos tres. Y bueno, la leña, nuestra palanita que nos ayudó a hacer el hueco, hemos logrado finalmente hacer nuestra fogata. No olviden la distancia prudente de la carpa. Nunca olviden, hemos hecho un poco de ejercicio al cortar la leña, mantenerse hidratados, algo muy importante en esos momentos que estamos fuera de casa. Y bueno, usted sabe que una deshidratación nos puede jugar en contra. En este caso utilizamos esta cantimplora. Además evitamos traer plásticos de un solo uso, el cual finalmente pueden terminar tirados por el lugar donde hemos acampado. Y bueno, para evitar todo eso, utilizamos esta cantimplora, que es súper cómoda, súper práctica. La podemos colgar, este ganchito yo se lo puse, lo podemos colgar atrás en la mochila. Así que, bueno, vamos a hidratarnos. Bueno muchachos, hoy nos hemos levantado con un sol resplandeciente, con un río que fluye increíblemente, con el sonido de los pajaritos, con un aire puro, fresco, en realidad una vista maravillosa que, pucha, en todos los países tenemos lugares así. En verdad no sé en qué país estás viendo este video, pero sé que tienes lugares como estos y sobre todo cerca de donde tú estás. Así que bueno, hemos estado mucho tiempo encerrados, cuarentena tras cuarentena. Eso nos ha afectado psicológicamente, mentalmente, espiritualmente, y bueno, cosas como estas de venir, darse un tiempo para uno mismo, para el alma, para el cuerpo, como coger tu carpa, tu sleeping, traer tus cosas y pasar una noche, un día alejado de la rutina y venir a lugares como estos. En verdad, personalmente yo lo recomiendo. Me ayuda bastante, te quita el estrés, la ansiedad. En verdad, háganlo, háganlo. Yo lo recomiendo personalmente. Bueno, este es el canal de la guarida del JD. Vamos a tratar de subir videos más constantemente en donde puedan observar cosas como estas, ¿no? Así que nada, si te gustó el video, sígueme en Instagram, en Facebook, para poder ver más videos.